Honorable Animesh Debbarma, bono best. Lion Family Television, Raju Molsom, IPFT Sports Culture, Sutro BJP, Monoda. Jotono hambai. Ang kaisa no kok sanani muchungo je dopha no hamjaknai, jati no hamjaknai, dophani bagwi samung tangnani je borok sob somoi muchungo, oborok Tipra Motha no join khainai, tabuk bo khai tongo, tai pore onek jon khainai borok bo tongo. Jotono hambai. 47 voter tini Tipra Motha o 14 family ni 47 voter tini borok IPFT BJP ni join khai. Tai ang president wngwi borokno lamsok. Kaham bikha. Thank you.